Maanna eqqartugassarput Malia Vibeckilu marluulluta. Tassaavoq Leif Vibeke 1930-kkut naajartulerneranni 40-kkut 50-ikkunnilu Kujataani illukusiortuusimasoq. Saniatigut aamma allarpassuarnik suliaqartarsimavoq, soorlu Danmarkimi atorfimminut atatillugu aamma sammisaqartaqaluni. Upernaakkut alianaalleruttortoq, tassami suutaarmi qorsunngulersut timmiarpassuit tikeraarsimapput Københavnip avannaatungaanut kilaatungaanut, tassa Utterslev Mosemut. Tamatuma eqqaani najugaqarpoq Leif Vibeckiugaluup uillarnera Malia Vibeke, taannalu najugaqarpoq pavani ungasiani maanna takusinnaalikkatsinni. Oqaloqatigiartarlugu tappavunga ingerlassaagut. Isileratta inoqarpasinngilaq, sunaaffa illup tunuatungaani naatsiivik passullugu aallartissimasoq. Maliaq atuakkiortarpoq maannakkullu aamma immikkut taakku sammisani pillugit aamma oqaaseqalaarumaarpoq. Maannali pingaarnerutillugu eqqartussavarput Leif Vibeke, Vibeke, illuannut iseriarluta Maliararlu taanna oqaloqatigiissutigilassagatsigu. Maliaraq, Leifimik pisarparput. Ila inuppassuit kisianni tassa Vibekemik taagorpaat. Qanga Kalaallit Nunaannut tikeqqaarpa? 1937-mi siullerpaamik Nuummi doktor Rosell assaajartortoq. Studentit arlariullutik ilagigamikku Nuup Kangerluani. Tassa taamani nunatsinneeqqaarsimavoq. Tassa uagut maaniittuuttama nunatsinniigin aamma taama taasaratsigu massakkut. Nunatsinneeqqaarpoq. Tassa kisianni illit sumi naapippiuk taava? Tassa nunatsinnukaratta ingerlalluta Diskomi ingerlaqatigiikkatta 1939-mi. Tassa naapippugut umiarsuarmi, aallalerluta naapippugut taava umiarsuarmi. Taamanikkut billedblad ilaariarami, Kalaallit Nunaanni angalaarluni. Assut festliusumik nuannaartitsisaqattaartorujussuulluni ingerlatitsigami billedblad. Taamaattumik aamma festertaratta assut silagikkaangat. Aamma silarluppallaannginnami nuanneqaaq. Taava tassa sorsunnersuup nalaani tamaaniippisi maani Danmarkimi ilaa? Naagga, Leif tamaaniippoq. Kisianni uanga nunatsinniippunga. Ajornaqigami taamanikkut aallalersullu septembarimi sorsunnersuaq aallartippoq. Taavalu isumaqannginnatta taamanna sivisutigissasoq. Taava ukiut tallimat qeqqarlu qimassimavugut. Uanga aamma aallarniaraluarpunga. Sorsunnersuaq aallartissimaqqaalersoq, Ivittormiut arlallit avalassimagami New Yorkiakkoorlutik. New York Lissabon. Taavalu Europa aqutigeriarlugu Danmarkimut apuullutik. Taamaariarmat uanga aamma assut aallarusulerama kisianni akissaqarnanga. Taava Leif ilaqutaasa ikioriaramisigut. Leif aamma taamanikkut aningaasaqanngingajakkami suli aalajangersimasumik atorfeqarnani. Taava angutaata atorteriaramisigut. Nassiukkamigit billetsiutissakka. Tassa aallaraluarpunga. Kisianni imaattumik Ivittuunut pigatta umiarsuaq usilersortoq alla attartuaq immaqa. Utaqqillugu Kunaap qaqqarsuutaasuma ataani uninngalluta unnukkut. December 41. Japanip Amerika saassuppaa. Taavalu tassa erniinnaq aqqutit tamarmik matupput. Taamaappoq. Taava tassa kisianni sorsunneq soraarmat naapippusi? Naapippugut, sorsunneq Soraarmat. Katippusi aatsaat tamatuma kingornatigut aamma. Tassa soormi katippugut. Uani assimi takusinnaavara inuusuttuullusi assersut. Qanga Kalaallit Nunaanni angalaqatigiittalerpisi ilissi marluullusi? Katinnitta kingornagut Uunnartumukarpugut. Uunnartup kangerluani assaasagami. Taava tassani aasivugut. Aappaani nangippugut, nangippoq assaajartorluni, studentimik ilaqarluni, aammami kalaallinik taqqavanimiunik assaaqateqarlutik amerlasuunik. Taamaalilluta ataasiunngeqisumik aasisarpugut taavani. Taava ukiisaratta pingasoriarluta. Ukiuunerani soorunami assaasinnaannginnami utoqqarnik oqaloqateqartarpugut qangarnittanik. Tassa nassaarniaatigaasi ujarlertarasi aamma illukunnut nutaanik. Tassa qanoq pisoqarsuugaluarput ilisimaneqanngitsunik. Suna eqqarsaatiga? Illukunnut ilisimaneqanngitsunik ujarlertarasi. Tassami Leif ujarlertarpoq. Uanga ilaavallaarneq ajorpunga. Kisianni immaqalannguaq ikiuuttarpunga ilaanni. Pingaartumik aamma angalatillugu utoqqarnilluunniit oqaloqateqassatillugu oqaluttaasarama. Ikioqatigiippugummi angalagaangattalu igasarlunga. Taava ukiisarlusi pisimagusi aamma nunatsinni? Pingasoriarluta ukiivugut. Taavalu assaasinnaanngimmat etnografisk samling Nationalmuseumimi pisortaata suliassippaat utoqqaat oqaloqatigisarpullugit qangarnittanik. Tassa taamaalilluni aamma tamakkuninnga assut soqutiginnilluni sulisoq. Immaqalu aamma uanga. Tamanna aqqutigalugu tamakkuninnga soqutiginninnera assut allivoq. Tassa assaagaangassi nassaasut pissanganartarsimassapput. Ila, ila. Kisianni qaqutigooqqaat. Qaqutigoorput soorunami ilaannikkut nassaaleriarlutik nassaaqattaalersarput. Ilaanni sivisuumik assaallutik, assaallutik. Aatsaat. Ilissiuna assaanissi nalaani tassa aamma Teresa saanginnik nassaariartornikuususi. Aa, Teresa saanniinnik nassaarpugut nappartaasimasunik. Tassa ima rusikuani taama taasarpaat. Russit tassaniissimasut ateqartinngeriarakku qamikku. Takunni ilaginnittut. Kuussuup killinganiippat niimmat. Taava taanna nuna ateqartilerpaat. Rusikuat. Taamanikkut qallunaatigut illukuit tassani angipput. Assut. Nuna alianaalluni nuannersorujorujussuaq tupeqarfigalugu sivisulaartunik ajorpoq. Taava ima nappartaasimasut tassani ipput, innersutit inigisimasaanni imaluunniit taamaannavianngilaq, quginni immaqa, quginni. Taakkua ilaanni naqqani imaattut. Teriarakasiit saarngi. Leif nassaarivai. Tassa assut taamali. Amerlasoorujussuit. Amerlasoorujussuit. Tappavani allaat Maaliaqqap nunaanni allaat atsiisoqarsimasoq tusaamanarpoq. Naamik, uanga tusarsimanngilanga. Uanga tassa ilaanni eqqaasarpara. Nuna timaanniikkattami. Soorlu adresseqanngilagut, inoqanngilluinnarami tappavani. Anaanaga allakkaangami uannut. Ima allattarpoq: Maaliaara, nuna timaanni. Tassa apuuttarput tamakku arlaat angalaariarluni. Tassa nuna timaanni angalagaangassi taamani suut tamaasa atortusassat nassarlugu hiistit immaqa atortorisarpasi? Hiisteqarpugut. Tassa soorlu aalajangersimasut taanna eqqartussagutsigu Vatnaverfi. Vatnaverfimmi pisarpaat. Tassa rusikuaneeqqaarpugut. Aamma taava qaqqakkut majuariarluta qaavani illukorpassuit Abildskårimi pisarpaat. Kisianni taakku aatsaat tikittariaqaramik, ima umiartorujussuarluni imaattut. Pujortuleeraaqqat tassami aquuteralaat, aquuteralanni assartuisarput atortussatsinnik. Taavalu Tassuuna majuartarpugut. Assorujussuaq Aapillikkut, Aqqaluakkullu, tassa Henning Lundikkut Siisilu. Aapillit Arnaarallu. Taakkua inunnguit assut ilassinnilluartarput uatsinnut. Pingaartumik una Aapillikkut taakkua qaninnerugamik imaattumut, Qaqortumut. Kisianni tassa aamma Henning Aqqaluaq. Taakkua aamma assorujussuaq ikiuilluartarput. Tassa aasaanerani assaarujorujussuartarpusi aasannaavillugu? Soorunami aputaarukkaanga. Aamma apileraanga, apivallaaleraanga, tuperniikkatta. Uanga asseqarpoq tamaani aamma meeqqagut ima, panikka imaattuliortut. Apummik inuusaliortut. Tassa suli tupermik inigisaqarluta. Tassa ila aamma meeqqat quianartarput, uanga ilaanni eqqaasarpara taanna imaattoq. Pulatta. Tassa aamma alapernaatarsimagami. Assaalluni illuku teqeqquga qanoruna akornuteqakuulersimasoq imaluunniit ujaqqat nakkakaajusarsimasoq. Taava Leif oqarsimagami, det er tidens tand. Taava Pulatta isumaliorsimavugut, taanna ateqartoq tidens tand. Kingorna pulaartoqalermat oqarpoq: Nu skal du gå op og se tidens tand. Tassa inequnaaluttarpoq. Tassa una vatnaveerfik najortarsimallugu oqaluttuaraat. Kisianni makku soorlu Qassiarsukkut allallu aamma qaavani Kujataani angalasartut pisimassuusi? Tassa anginerusumik Uunartoq Kangerlua. Uunartoq Kangerluani taanna mattutut arnat. Ima illorsuarsuarisimasaat. Nonnekloster. Ja. Mattuffik. Tikikkamikku tassa ujaraannavissaq qerrut, soorlu qerrut. Soorunami aasat arlallit piiarlugit aatsaat imaattorpaat. Iluarsiartulerpaat. Taqqavani assut angutit sulisarput. Imaat Alluittormiut, Illorpammiut, Alluitsupaamiut. Assut sulisarput. Taava tassa Leifip kisianni tamakkua katersukkani tassami suliarisani assigiinngitsut aamma uteraangami Danmarkimi sammisarpai? Soorunami sammisarpai, kisianni tassa maani atorfeqarami. Soorlu Danmarkimi ima, aamma Danmarkimi assaaneq suliarissallugu. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni suliani saniatigooriinnangajappai. Siullermik qaammatit arlallit eqqaamanngilara qanoq suliassigisumik. Immaqa ukiup affaaluunniit taakkua kisiisa aaqqikkiartuaarlugit. Kisianni Danmarkimi aamma suliassaqartorujussuugami assaalluni. Aamma tassa nuannarigamiuk assut aalluppaa. Tassa imaappoq illit aamma saniatigut Danmarkimi tamakku eriagisassat itsarnitsat aamma ilisimasaqarfigingaatsialersimassavatit. Ilaanni amigarput, ilaannarput. Uanga ilisimatuujunnginnama. Soorunami aamma atuarsimavunga, aamma atuartitsisuuvunga. Kisianni tamakku aamma specialistit taama oqartarpugut, specialistiusorujussuugami soorlu arkæologi, assaaneq paasiniaanerlu qangarnitsanut. Kisianni tassa soorunami malinnaavunga, malinnaasarpunga. Aamma Leif nassaallaqqittuugami assut, nassaallaqqilluarpoq. Tassa kisianni illit soqutigisatit aamma saniatigut ingerlassimavutit taamanikkut utoqqaat taamannaana sammisarlugit. Maannakkut illit soqutigisatit sorpiaappat? Ukiut pingasunngorput. Taakku illit taama taasatit soqutigisatit. Tassa siullermik Leifilu utoqqaat oqaloqatigisarsimavagut imaattoq. Immiivissuaq. Bang Olufsen suliaat siullerpaat ilaat. Ima tamakkuninnga ståltrådini pisarpaat ima. Ja. Kaavittuni pillit. Ila assut nuannerami. Taama ittut tassa sorsunnersuup kingunitsiaatigut. Ukiut taakkua 49, 50, 48, 49, 50-ikkut. Ilisimaneqannginnami kalaallinik. Uagut aamma ilisimannginnatsigit assut alutorsartaratta. Tassa quianartoq. Utoqqaat oqaloqatigigaangatsigit. Siullermik oqarfigalugit: Ata oqalussuutit? Tusaasava uterteriarlugu. Aa, soorlu uanga. Kujataamiarpalukku. Kujataami. Tassami taakku utoqqarmiormiit taqqavanimiuuneravut. Taama aamma ataaseqarpoq. Aa, ersittaleqaanga. Soorlumi uanga. Tassami namminneq ilami pineq. Tupinnaqigami ila. Ja, ja, tassa. Tassa assut utoqqaat pitsaagami. Taava kingorna uagut nangeqqippakka taakkua immiinnaq. Båndoptagerimi nassarlunga 60-ikkunni 80 aallartilerneranilu. Taava atuakkiarissamaarlugit? Tassami atuakkiaraakka massakkut. Neriuppunga ima ikkan atuagaq angivallaasaqigami tamakkerlugit immiutissagukkit. Soorlu inuit tamaasa oqaloqatikka ukiui angajoqqaavi alliartorneri, sumiissimaneri, angalaartarneri ilanngullugit. Takisoorujussuussamik. Kisianni aamma amerlasuut immaqami tamarmik oqaluttuassaqalaartaramik. Aliortukkaminnik, qivittunik, ersinartunilluni tusarsimasaminnik. Imaluunniit unikkaartuanik. Taakkua allattorpakka. Massakkut. Qallunaatuui inerpakka. Imaattoq kalaallisuui pisariuallaassanngillat imaattorsimammat. Tassaneereerami. Kisianni qallunaatuunngortinniarneq ajornartorujussuugamik. Kalaallisut tusarnartorujussuugamik, aa, ila. Kisianni qallunaatut nutsissagaanni. Soqutaajunnaartara taamaattumik assut qallunaatut oqartarpugut omskriverlugu. Imaattoq soorunami inaaqimannagu. Imaattoq. Taamaattumik kissaatigaara atuagaq immikkut kalaallisut, atuagaq immikkut qallunaatut. Neriuppungalu ima atuakkiorfiup naqikkumaaraa. Aamma assiuteqarpugut. Assiuteqarpugut utoqqaat assigineq amerlasuut. Nuannersorujussuupput kisianni qasulerpunga massakkut. Uteqattaarnermi. Tassa maani Danmarkimi aamma uteqattaarlutit suliarisariaqartarakkit. Ila una eqqarsaatigivara båndit. Aap. Tusarnaarlugit. Aap, uteqattaarlugit. Allattorlugit. Kukkunersiorlugit uteqattaartillugit. Imaattoq. Pingaartumik qallunaatuunngortinneri tusarnertariaqaramimmik. Kisianni ikiorteqassaanga. Qanoq assitassaqartippigit aamma soorlu? Assitassaqarput. Kisianni soorunami tamakkernagit. Aamma ila atuagaq issuallaalisari. Taava maannakkut uterfigeqqilaassavarput Uja Leif Vibeke. Taanna tassa aamma tusaamaneqarpoq oqaluffinnik nassaartarami, taava oqaluffikkut qangarsuarli suatungaaninneri eqqartorneqartartut nassaariortartarsimagamigit. Maannakkulli avatangiissaat takullatsiariarlugit isiginnaassavagut nassaarineqartarsimasut Vibekep suinerata nalaani, Vibekep nammineq ingerlataani ujarlernerni nassaarineqartarsimasut isiginnaalaassagatsigu. Aana angalasarnermut arlaanni ippeqqisimaqaluni ippernaaquteqarluni assilisissimavoq. Maannalu siulleq una tassa ruuninik allagartalik. Saaneq allassimavoq saaneq. Killuutip savissaa. Tassa ivikkanut killuutip savissaa savimineq. Ulimaat aamma saviminermik sanaajusoq. Taakku tamarmik vatnaverfimmi nassaajusimapput aajuku ikaarterinermut oqimaaluttat. Saviit ipoqanngitsut sajuminermik sanaajusut. Taava uku ikaarterinermi aamma atortuuppunngooq pinnersarneqarsimasut kiartorneqarlutik. Illaagutit saanermik sanaat. Tassa tamakku tamarmik Vatnaverfimi nassaarineqartut pinnguarnermi atortut soorlu tammuunut atortut saanngit. Taava ukkusussaq immaqagooq sumiiffissiornermut atortuusoq tassa titartagartaainnajoqqutaralugit. Taava ukkusussaq ruunertalli allat alleq allassimavoq Sigerimut sanaaq. Uani aamma ukkusussaq ataatigut allassimavoq Mauni, tassa angutip aqqa ruunini allagaq. Taava maanna Uunartoq Kangerluani Narsarsuarmi nassaat ilaatigut takuffigilaassavagut aamma una seqineq najoqqutaralugu sumiissusersiut taama eqquarneqarpoq. Tassa imatunngooq atorneqartarsimasoqqanga. Tassa ruunit nassaarineqartuartarput soorlu aajuna aamma Paarnaqulluk ruunertalik taassuma allagartaa paasiniarneqarluni allassimannguatsiarpoq illit ersigaat. Tassa amigarami. Taava aajuna alussaatip ipua pinnersagaq kakiorlugu imaluunniit qiperorlugu. Inuit saarngit niaqukkut allallu aamma nassaariartorneqartarput. Aajuku tassa taqqavani Uunartup Kangerluani Narsarsuarmi. Ilaatigullu arlalissuit ataatsimoortut tassa qularnanngitsumik umiusimasut angerlaanneqarlutik oqaluffittalimmut ingerlanneqarsimasut taamaalillutik katersorneqartarsimapput. Taavalu aajuna saqqaata qulaani pavani illukumi qutsiinersuarmiittumi inuk toquinnarsimasoq illup iluani gangimi nassaarineqarpoq. Tassa qularnanngitsumigooq kingullerpaajulluni taanna toqusuusimavoq ikiortissaqarani tappavani tassa nungujartuinnarsimalluni. Pissangaqartorpassuit assigiinngitsut Leif Wibing sammisimasai aamma sammineqaqqissinnaagaluarput maannali nuna nuannarilluagaa taamaalilluta kingullermik isiginnaalaariartigu. Helikopteren etableret. Helikopteret etableret.